Wabindakana yula mpeve Samina wa mpeve wena mungemba inaugure ziko babiba awa babiba ngela ziko babiba na nanga mukembo biba muchindu na muchindu fana lutapra bya mukembo na mukembo awa Yaya mupaja saya Minukietu mandanda mandongo Ngachita diatan kalanzeke Bakufinga bakuchaka mukiku kula na bibi kula tena kisuli. Luku wa maneno. Tata wewe la matondo na ina ndio ya ziko ya babiba. Matondo umekuvutula na beno ngemba ya mkulisa ziko abeto na luzoro ya mpili. Matondo. Na yau muchindu na ntangu ina muvandaka na kati na inzo ya tata. Ntangu ina wake kubawanaka tata na inzo yange. Yake pesaka ina kele nsamba na susu mabina ino kele na mansuka matondo tata. Ibubu ya imevanda ni inauguration to ouverture officielle ya ziko ya babiba ni matondo mekuvutula matondo na kwatulendo malonga mambala na ina kisalu ya mpeve kenda kutalana eko yangena kukonfirme mission ya kwatulendo na kukula na kele bon fulu ya ziko ya biba ya mama mungoyo parce que lutamvre mbote Msololo ni ntima ni wifu